Waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ thaw ni kɔn diaal nɛy ti naath ci diaal ner kɛ malɛ kä cɛ nyuɔɔr. Nyuɔɔr kɛ mal yɛn nɛy diaal tɔ̱ ci ben tɔ̱ tin ciaŋ a guiyɛ kɛn luaŋ a kɔ bia message dan bia cia kɛ nɛ kɔn bä bä raar kɛ update ti tɔt. Plus cuɔm la cuɔm anɛ nɛ kɔn. A gua̱a̱th kɛ kui̱ ruac kä kɔn diaal kä kɔn te rɛy, te kɔn rɛy kä mi di̱i̱t. Gɔrɛ jɛ ɣöö banɛ jɛ wdan banɛ jɛ kam nhial kɛ kui̱ kä bi nɛ kɔn. Tin ci bath banɛ kɛ kulɛ liɛŋ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Sister Burn, malɛ. Malɛ sis, malɛ, I know. Ŋa̱cɛ jɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kuäär Kuoth bɛ luäk. Bä message dee ba nyɔkɛ mi cuɔpä jɛ ciɛ ba nyɔkɛ mi kuacɛ continue jɛn i̱ ciaŋ ɛnɛn cɛ di̱t duel Kuɔth ca play. Lar kɔn diaal lär kɔn nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ Nuer Nation. Ala ji̱ Kuɔth tin thuɔ̱k tin nhɔk Kuoth Nhial kɛ. Ɛn ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ la gua̱a̱th kä ɣöö kɔn banɛ nyuur nhiam gua̱a̱th ni Kuoth Nhial. Mi ji̱ ram mi luɔ̱ŋ a pal gua̱a̱th ni ti thi̱n. Tanɛ kɛ 3 days ti banɛ pal kɛ kɛ. Ti bi ram a pal dueelɛ kä ruaadɛ kä min thiec kɔn kä ruaadɛ juc kä Kuoth Nhial. Ce̱tkɛ mëë cia nɛn cäŋ ëëdan mɛ wä gaat ko̱r kä Pajut cu kɛn wi̱ciɛn go̱l kä cua Kuoth jiök ɣöö muecnɛ kɛ buɔ̱m mi ciek kɛ buɔ̱m ɛ kä mi gaat Israel. The same kä kɔn today kɔn nɛy diaal ɛn kɔn ruac kɛ thok ɛmɛ ruac kɛ ŋämɛ. Kä kɔn ni naŋ diɔ̱k ti banɛ tekɛ fasting. Gua̱thni diaal kɔn ɛ te kɔn thi̱n ti Kuoth di gua̱a̱r dämɛ ti thi̱n ɛ thaak ni ku da̱r ɛ wut kɔn ɛ bi luäŋ nhiam Kuɔth. Ma bi thiec yɛ thiec ni juc kä Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö mi guic raan ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca dee luäŋ la luäŋ ɛ jɛ kä Kuoth. La luäŋ ɛ rɔɔdɛ kä Kuoth Nhial. So jɛn anɔn mɛn ɛ kamɛ kɔn ɛ namɛ ɣöö wanɛ palä. Ni̱n kɔn ca toc yɛ wur jäŋä ɛn ɣöö jɛn bɛ nuääri bɛ kɛ cuɔth kɛ jɛ. Ala nuäär ca ɣɔk Kuoth. Ŋän cä panic. Ŋän cä dual kɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Kä min ci dual kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö Kuoth in cak raan. Yiey kɛ nyin kɛ. Yiey kɛ nyin Kuɔth Nhial thilɛ ram mi dee yiëë ran wec mi kän Kuoth ɛ laar. Kä thilɛ ram mi dee thuur raan. Mi luɔ̱n ɛ ɣöö riet ti kɔn in ca lat ɛ kuäär dee ni South Sudan. Min kääp South Sudan ala kuäär dee ni South Sudan min cɛ lat. Ɛ riet mi gɔaa lɔ̱ŋ mi bi Kuothdan jakä bɛ ŋɛɛny. Bɛ Kuothdan bɛ jakä bɛ ŋɛɛny gua̱thni diaal in kɔn in ci naath rɔ jiɛc kɛ kɛ. Ɛ riet mi gɔaa lɔ̱ŋ bi Kuothdan bɛ jakä ɣöö jɛn bɛ luäk bɛ nöŋ ɛ thia̱k. An ta̱a̱ kɛ ŋa̱th kä ɣöö juc ɛ duundan. Yɛn nɛy diaal kɔn luaŋ a pal te kɔn kɛ 3 days fasting. 3 days fasting. Banɛ pal gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n ti Kuoth di gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Gäät duëlu. Män rɔɔdu ɣɛl dɛri tin wiee ni ciaŋ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Kɔn diaal thilɛ dho̱o̱l kä thilɛ nyal. Thilɛ ciek kä thilɛ wut. Wanɛ muaali kɔn diaal kä thiecnɛ Kuoth Nhial kɛ ɣöö bɛ kɔn ka̱m juc. A jɛn mi nhiamɛ nɔmɔ. Ɛ riet mi rɛwdɛ. Min bä ruac thi̱n. Ɣän bä ruac kɛ com kɛ ji̱ Akobo. Ɣän bä ruac kɛ information mi ka̱mɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhɔaaran. Mi luɔ̱c jɔw kä Ayod County. Ɣän bä ruac bä kɛ nɛy ti kɔn ti rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn bä ruac thi̱n ɛ täämɛ. Ba tok kɛ kuäär nan in käp dee ni mi thiec ɛn ɛmɛ wɛ kä kuäär in käp dee ni dhɔaar mi cɔal kɛ Ayod. Mi kula raan Ayod. Gua̱n nan kä gatdan ni Mathoth. Gat ɣöö ni Mathoth mi thiec ɛn ɛmɛ wɛ kä ji̱ cä ruac pan kɛ go̱. Ala go̱ ɛn te rɛy dhɔaar, dhɔr mi cɔal kɛ Ayod. Ɛn walɛ cɛ ben kä ji̱, ji̱n caretaker, ciɛ ji̱n gääŋ gan Ayod. Mëë tuɔɔk ɛ riet dee pan kɛ go̱, ɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ caap Ayod, ca ŋa̱thdiɛn ca la̱th kä go̱. Kä thuɔ̱k puc tɛkɛ ti cɛ la̱t ti dee ŋäth. Lakin ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn go̱. Tɛkɛ ɣa̱c mi thiɛk mi ca la̱th wi̱i̱dɛ kɛ kui̱ ciɛŋä tëëkɛ ko̱ tëk min tiam na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö ɣän raan bä cieŋ rɛy tɛth kä lɔaac. Ala go̱r tɛth kä lɔaac jɛn ɛ tiam naath. Ci mi thiec dee cɛ wä kä jɛ pan ca ŋäth kä ca liŋ ɛ gɔaa ɣöö yɛn cia confirm. Cɛ gɔaa puc ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tin kɔn ɛ cä la̱t pan rɛy jam. Ci rudun diaal ni ŋuan kɛn cia kɔŋ a iwä kɛ thuɔ̱k. Cä ku ben kä ji̱n tämɛ ji̱n kɛ a tɛk amɛ te tëk gan. Ti la caap ti kɔn tekɛ te dädɛ. Riet ɛmɛ la̱rä ji̱ jɛ nɛn. Ni cäŋ nuɔɔrä dan ala ɣöö jɛn mi ci gua̱n buɔth cɛ ben cɛ tɛɛth kä ŋuɔ̱ɔ̱c ɛ kuän. A thal kä jɛn dhɔr ma cäŋ cɛ maar kɛ ji̱ kɛ la bum jiɛɛndɛ. Gat ɣöö ni ma thok. Ni cäŋ nuɔɔrä dan. Gua̱n buɔth mi cɛ tekɛ ni̱n kɛ buɔth kä cɛ ben cɛ tɛɛth. Ŋuɔ̱ɔ̱c ɛ kuän gua̱a̱th ɛmɔ. Jɛn la bum jiɛɛndɛ. La bum jiɛɛndɛ kɛ ɣöö di. Kɛ ɣöö buɔth inan tekɛ jɛ cɛ puɔ̱nydɛ cɛ tiam. Kamɛ ji̱ cäätdɛ mɛ kɛ ɣöö ti kɔn in gör kɛ wur mi cɔal kɛ Makuac Tut. Tin ca promise kɛ kɛ. Thilɛ kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱ri ni wal kän gua̱ndɔɔŋdä kɛnɛ mandɔɔŋdä kän kɛ ma jal kɛ jɛ. Kukɛ la nyin tëëkɛ mi nieu kɛ ɣöö tëëkɛ mɛ te kɔn thi̱n ɛ tëëkɛ nieu. Kɛ nyin tëëkɛ mi nieu mi ɛn raan mi nɛnɛ kɛ thia̱k deri yɛ go̱r ɣöö bikɛ te ji̱. Mi ci raan wä yi̱k ɛ turun tämɛ kä nɛy diaal kɔn kuec kɛ jɛ ɣöö tin dee ji̱ jakä wä ba ji̱ kam nhial ɛ kɛn mi la kɔn raan ɛ ji̱ cieen ɛ la kɔn ɛ jiäk kä ba liɛw raan ɛ ɣar biɛy. Mi ci kɔk kɛ ɣar biɛy ɛ cäŋ biɛ bɛ la̱th raar ɛ la ɣöö thilɛ jɔk dee ko̱l mi biɛ la̱th thi̱n. Kä nɛn kɛ ji̱ ti kɛ ɣar biɛy la nɛy diaal tin kɔn tin bum tëkdiɛn kɛ jɛn dee ɣar biɛy dee jiäk kɛn la duɔ̱n ɣɔw ba ji̱ kam nyiëëkiɛn ɛ kɛn. Number 2, ɛ duel dhi̱n kiɛ. Mi ci duel dhi̱n kiɛ ciɛ luäŋ kɛ mi lɛl ɛ jɛ. Kä jɛ duel juayni, mi ci ji̱ duel juayni wä ben. Ba i̱ guiy ɣöö ti nhiam jɛn kɔn la wa ciöön te nhiam kɛnɛ ciöön te jɔk kä jɛn cam a kɔn a walɛ wur jäŋä. Kɛnɛ nɛɛkɛ. Ala gat tuni ma kuac mi cɛ waŋdɛ cɛ gär kä tin diaal kɔn. Ala ɣöö tɛɛkä rɛw. Cuɔw gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat a yöt tukɛ jakä ɣöö kɛn bikɛ li̱w. Kä ni action. Ala kɛ tɛkä. Ɣän ca ŋa̱c ɛ ɣöö te ɣɔw kɛ meeting ni a piny ɛ täämɛ. Kä meeting ɛmɔ thilɛ bi kuäär ɛ la̱r yɛ thi̱n. Ciɛ bi gatdun ɛ la̱r yɛ thi̱n. Ben yɛn i̱ yɛ kɛ mi naŋ ɛ yɛ amäni ɣöö ci min go̱o̱rɛ cɛ thia̱k cɛ ben min go̱o̱r kuäärɛ jɛ nɛn. Cɛ ji̱ go̱o̱r ɣöö bɛ kuak te rɔ bɛ kɛ luth kä cɛ ji̱ go̱o̱r ɣöö ba nɛy ti kɔn te rɛy wec ko̱n nɛy ti kɔn te rɛy wec kɛ kɛn kuar te kä kɔnyɛ kɔnyɛ. Jɛn mi wa kɔ juɔc piny ɛ ca ba yöt bi kuak ti kɔn te kä kɔny kɔnyɛ bikɛ luɔc rɛy. Lakin kɛ ɣöö lo̱w jɛ bi kuak kɔny kɔnyɛ bikɛ luɔc rɛy jɛn cɛ jɛ bi yɔ̱a̱n mac. Kä ben nɛy ti̱ti̱ bä bä kä jiök ɣöö biɛtdɛ lakin ala nyɔc inan bee cɛ thia̱k kɛ thok dhuaar go̱rɛ jɛ bɛ käk töl mi wɛ käk wä töl. Bɛ ɣɔɔda cu ka̱m yɛ ko̱ŋ ɛ jɛ ɣöö bɛ cu nyan ba lar ca yöt ca käp. Kä käpdɛ min bec kɛ lɔcdä ŋän ciek ɛmɛ ma ruac jɛ ɛn täämɛ. Ciɛ ɣöö ŋa̱c jɛ bikɛ ben lɔw ko̱ mi wa pal luɔny wä bäl ɛ kɛn mi wa a yöt kuɔn naŋ ɛ kɛn. Banɛ thuɔ̱k kä pal luɔny. Ɛn kumɛ ji̱ nup kɛnɛ gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat lɔ bikɛ thuɔ̱k kä pal luɔny. Lakin min tiɛm ma lɔ̱ŋ kɛ caap ti kɔn ciɛ gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat yöt. Ji̱n kuäär ciɛ caretaker. Mi la raan a i̱ ɣöö min te kui̱ rɛɛk kɛ ɣöö ji̱n luth gat mi la gat dhuaar mi ci gɔy cikɛ la̱t. Ti̱mɛ ɣöö caap ti kɔn tekɛ tetdädu. A gaat a yöt kɛnɛ män a kä ca joc dɔɔr i̱ dho̱ri̱kiɛn. Ciɛ kɛ ci lia̱a̱ jiäk kä ti̱thi̱n. Kä ni action. Mi luni ɣöö kɔn ni tin la nuääri diaal tin kɔn tin te gua̱n ti gööl mi ɣöö te riɛm mɔ tuɔɔk kä a yöt. A bɛ ca ba yöt bɛ kä jiɛ ba gaat a bɛ kä jiɛ ruac län ni yɛmɛ mi ɣöö pen guäthdi kɔ wur jiäŋ a bɛ kɛ coth ni nuäär. Thilɛ nuäär a yöt kä thilɛ nuäär lɔɔkä kä thilɛ nuäär ji̱ käny kä thilɛ nuäär pan gak kä thilɛ nuäär ben tiɛw. Ɛn ni nuäär mi ruac kɛ thok ɛmɛ ruac kɛ kɔnɛ tiɛmɛ riet dee ci wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ ɛ lar. Riet dee cɛ lar pan wanɛ mɔ ɣɛ riet mi luɛŋ Kuɔth ni jɛ kɛ jɛ. Mëë nyuuthɛ jɛ naath ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ ram mi nan ɛ kula kuäär dee ni South Sudan kɛɛliw mi la gua̱n wei. Cuɛ nyuuth na ɣöö ko̱r puɔ̱nydɛ ɣi̱i̱ ko̱r gi belɛ kä. Cuɛ gaat ja̱a̱n ni buɔɔr jiɔn ɛmɛ kuanɛ jɛ thuu. Kɛ ɣöö generation bee ɣɔ liɛŋɛ jɛ gɔaa riet ɛmɛ. Generation bee cɛ gaatkun bi lɛ disturb. Kuanɛ jɛ thuu nɛmɛ mëë thuɔ̱kɛ kɛ nuääri. Kɛ ɣöö ca gaat ja̱a̱n ni buɔɔr cakɛ bi lɛ thuu ɛ gaat te rɔ̱ bee jɔw tɔ. La̱rä yiëë riet ɛmɛ kɛ ɣöö ɣän bɛc ni lɔcdä la mandaba. Kɛ ɣöö yɛn nɛy tin kɔn ciek ɛ ji̱n puɔ̱nydu ɛ ji̱n gat ro̱o̱thni ma thok. Gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat yöt mi ba kä bɛ tɛŋ. A ba kä bɛ tɛŋ ba kɔ kɔn wi̱i̱du run kuäär. Ci kuäär cɛ kään ala ɣöö jɛn cɛ thiec cɛ bi lep yɛ. Gat tuni ma kuac thilɛ mɛ ba la̱r yɛ. Cɛ yɛ bi jiök kuɛ̈n ɛmɛ kuɛ̈n lɛl ɛnɛnɛ ti diaal ti latdɛ bä ɣɔ̱k nääk kɛ ŋut ɛ kɛɛl wec gua̱a̱r. Ala Kuoth ɛmɛ te nhial ɔ jɛn tɛɛr kɔn ɛ ko̱r ɛ täämɛ. Mi ci da̱a̱ yom ni tëë kɔn dee yɛ jäkä piny mi cikɛ bä pëël tha̱a̱ waŋdiɛn cɔɔrɛ nyin ɣɔaa. Palɛ kɛ Kuoth jaa kɛɛl kɛ yɛ. Kuoth jaa kɛɛl kɛ yɛ. Ala Kuoth nhial jaa kɛɛl kɛ yɛ. Tiɛmɛ run tëë ca näk ni nuäär. Nuäär ca näk kɛ run andi kä South Sudan. Duŋ mi ku kɔn ɛ wä lɛp ɛ tämɛ bok ɛ nakä ni kɔn tɛ duer mi nakä ni gaat nuääri. Thilɛ jɛ. Lakin nakä kɔn kɛ ciöt mi cɔal kɛ i̱ nuäär kä nuäär tɛk kɛ Kuoth. Mun ni ɣöö ci Kuoth ciɛ jääk kɛl mi te rɛydan. Kuoth ɛ Kuoth ɛ cak nuäär. Kä Kuoth ɛ cak nuäär cɛ waŋdɛ cɛ riet piny ɛ tämɛ jaa gui̱dun. Mun ni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ji̱n gat ɣöthni ma thok. Ɛ ca ba yöt. A riɛk ca ji̱ kä kɛn ɛ bi gaat ja̱a̱n ti kɔn ti kual a liɛp a gat tuni ma kuac kɛn ɛ nɛɛkɛ ti kɔn ko̱mɛ pen kɛ yɔ̱a̱n ma̱a̱c kä lo̱k kɛ jiɛɛn kɛ kɛ go̱r kɛ nɔ bi nɛɛk kiɛ ro̱o̱dɛ ruëëc ɛmä bikɛ ben cäŋ. Mi wä kɛ ben cäŋ ciakɛ bi luäŋ. Mi wä kɛ ben cäŋ ciakɛ bi luäŋ. Kä nɔmɔ kua cu wä käp ɛ bi guwädiɛn bɛ cu di̱t in gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n. Tiɛɛt ɛ ruac ɛ ca lat ɛ commissioner. Ŋäni cia nɛn ca bä raar ɛ commissioner cɛ kɛ la̱r mani ka̱kä. Cɛ lar puɔ̱nydɛ dhɔl mi cal kɛ yot rɛɛt ɛ nyɔc. Jɛn thimɛ biɛ rɛɛt. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɛn ca rɔ̱diɛn mat kɛn ɛ kuäär ɛnan la kuäär dee ni kiɛn. Kɛ kuäär ni gat tuni ma kuac. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n kuäär ala kuäär a i̱ ɣöö te cap te dee du kɛ ɣöö cap yot diaal a kɔn te dee diɛɛr ram mi la a ji̱. Thilɛ kɛ a ji̱ kɛn cap yot a kɔn. Kɛn ni niɛn dee wec duŋ kiɛ dee nan ni niɛn kɛn. Lakin ka gek kɛ ɣöö kɛn liɛp kɛ wur mi cɔal kɛ ma kuac tut. Kɛn ni ji̱n puɔ̱nydu ji̱n kuäär dee ni. Ɣɔn ɛn tämɛ la ɣöö ji̱n gaat ka te dee du. Ji̱n gat ɣööni ma thok gaat ka te dee du kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal bä nɛy gui̱ni ji̱. Da̱k kueth cɛ ji̱ bä mi jiɔl lätni mi lätdi kɛ ɣöö jɛn kuakä ti kɔn. Känɛ kä mɛy nɛn. Kä jiäkdɛ kaar biɛɛy ɣöö bɛ ja̱l kaar biɛɛy rɛy yio̱dɛ da̱a̱n. Kä känɛ wä duel gɔ̱rä. Cɛ dee mɔ cɛ yɛ go̱r ɣöö derɛ kän cɛ yɛ jek ɛn chance mɔ. Cɛ jɛ go̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ derɛ kään cɛ jek ɛn chance mɔ. Arbiɛni da̱ŋ rɛw ti kɔn. Ɣöö dee gat tuuni ma kuac derɛ kään cɛ kɛ jek. Cɛ jɛ go̱r. So ruac mɛ la̱rä jɛ ji̱ a ji̱n kuäär ni gat ɣööni ma thok. Ɛn ɣöö mi wä kään ci guiy ba gat yio̱t ba kän a te dee du. Kän na gan yio̱t te dee du. Kä te ca ku tekɛ kɛɛl kɛ ji̱ a kualɛ go̱r ɣöö ji̱n ri kä ka̱m green light. Bakɛ ji̱ bɛl run kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. So nɛmɛ jɛn an dee thop nɔmɔ kɛ kui̱ dhɔran kä Ayod County kä derɛ wä kä kuäär la kuäär dee ni min käp dee ni. Ɛn ɣöö gat tuunä ma kuac cɛ yɛ bi ka̱m authority. Cɛ yɛ bi ka̱m green light ilat dämɛ lät yɛn ɛ kɛ ɣöö jɛn go̱r ni ɣöö bi nɛɛkɛ kɔn cop mi kun nɛɛkɛ lɛ wä cop. Bɛ nɛy ti cu jiö cɛ yɛ luä. Bɛ nɛy ti bɛ kɛ cu jiö cɛ yɛ luä. And then bi kuakä bikɛ cu wee ben. Cɛ rɔɔdɛ bɛ di̱k lier kä cɛ yɛ bi yɔn mac kɛ lɔcdɛ tëë kɛ nuäär. Cɛ rɛ mi ca la̱r yɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱t ma kuac te lɔcdɛ kɛ nuäär. Kän rɔɔdɛ ŋɔk kui̱ kɛɛl ciek kɛ da̱k kuɛth. Lakin go̱o̱rɛ jɛ bɛ mi̱th bɛ duundɛ nɔmɔ bɛ cam. Cɛ jiɛɛn rɛydun kɛ jiɛɛn mak cɛ bɛ la̱r yɛ. So jɛ rɔy na la̱r yɛ nɔmɔ kä ŋa̱thɛ jɛ ɣöö raan raan. A la̱r yɛ mɛ mɛ tekɛ kɔn ɛ tiam a kɔn. Raan raan. Yɛn ɛ diaal kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n raan raan. Cu raan ŋäth ni Kuoth cak ji̱. Ko raan cak Kuoth, raan ɛ yaŋ Kuɔth. So te raan kɛ buɔ̱m mi la käm kɛ jɛ Kuoth Nhial. A jɛn kualɛ yiöni yɛ ɣöö ŋän ŋa̱a̱th jɛ. Ɣöö mi nan mi no̱o̱ŋ kɛ kɛn ni kɛ tuɔ̱k ŋän kɛn lɔcdɛ cä panic. Cä diɛɛr. Kɛ ŋäc jɛ ɣöö nɛy ti kɔn cal kɛ nuääri ca kɛ näk kɛ run. Kä gua̱ndiɛn nɛ ca kɛ tëë guiy. Ɛn tämɛ ti ruac thokdan ɛ ci gua̱a̱th cop kɛ bi gua̱n ŋɔaani jɛn bɛ riet. Ala gua̱n ŋɔaani jɛn bɛ riet. So riet ɛmɛ jɛn an a dee go̱r dee thop ɛn ɛmɔ kä wɛɛ kä kuäär ala kuäär deeni. Ruacdä min dɔ̱ŋdiɛn ɛ mi wëë kä nɛy ti kɔn ɛ te rɛy dhuaar kä rɛy dhuaaran. Information ɛmɛ wëë kä nɛy ti kɔn ti la ji̱ ɣa̱c ɣöö diaal kɔn ɛ te nyuur ɛ gua̱thni kɛn ɛ tekɛ thi̱n. Ci ruac cɛ bä raar kä kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö jɛn ba kä käp. Ɛn ram mi ŋäc rɔɔdɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ raan ɣa̱c ɣöö ŋa̱ckɛ gua̱thkun yɛn diaal mëë pal kɛ yɛ go̱r kɛ rɔ nɛy tin la tutkun. Ɛn tämɛ mi ca kumɛ diɛn mi ca nyin kä diaal ca kä campaign ɛ la ɣöö ci ɣɔw thil mi cɔal kɛ ɣa̱c ɣöö. Go̱r kɛn ɛ ɣöö ɛn ram mi la raan ɣa̱c ɣöö rɛy dhuaar kä Jubɛ wa ba käp kä min ba käp ni yɛ. A wa kuɛ a contribute kä juɔc ɛn juɔc kɛ kɛ kumɛ cɛ lɔcdɛ cɛ waŋ. Ruac ɛmɛ ba la̱r yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö te cä ciötkun mi mention ŋa̱c yɛ kä män nɛy ti ca lat ɛ kɛn. But cä ciötkun mi mention. Ɛn ram mi la raan ɣa̱c ɣöö kä Jubɛ riɛl rɔɔdu kä. Ɛn ɣöö dɔɔrukun cɛ thia̱k ɣöö kɛn bi kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Taban Deng Gai min görkɛ ba la̱th gua̱a̱r Riek Machar kɛ wur mi cɔal kɛ Par Kuol min görkɛ ba ku la̱th gua̱a̱r Taban Deng Gai jɛn bikɛ bä raar. Anytime soon bikɛ ben kä nɛy ti cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ɛn ni di̱t yɛn di̱t diaal kɔn ci raan nyuur kɛ nyuurɛ. Kä cɔɔl rɔɔdu ku ɣa̱c ɣöö ku support a wa mɛ juɔckɛ kɛ mɔ. Juɔckɛ kɛ kɛ duundun. Information mɛ naŋ a jɛ gɔaa kä liɛŋ a jɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl yɛn nɛy ti kɔn ti rɛy wec kä Jubɛ. Ɛn ɣöö jɛn ja thi̱n ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɛ bɛ bɛ lät. Bi ruacdä min dɔ̱ŋdiɛn bɛ wä kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo County Commissioner Gat Nyalɛw ala Gun Gun Nyalɛw. Ala wi̱i̱ yiël lɔc do̱l. Gat Nyambɔ ya̱a̱ bä ben kä ji̱n täämɛ. Kɛnɛ kuäär ni Jɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ Yual Lul Cam Kuay. Ba message dee ba ku kam yɛ kɔ ci jiɔam cɛ kua clear kä Akobo. Cäŋɛ dan ɛ lät ŋuan rɔɔdiɛn rɛy wec kä Akobo ta̱a̱ gui̱dun. Ci lɔcdä kulɛ tɛɛth kɛ nɛy tin kɔn te rɛy wec kä Akobo ti la di̱t Akobo. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ di̱t wec Biɛl Kɛy kɛ ɣöö kɛn ca ŋa̱c ɣöö Biɛl Kɛy di̱t ni jɛn kä raan. Kä nɛy diaal tin kɔn tin te wanɛ mɔ kän siasa känɛ kä naŋ. But ca cieŋ tim. Kɛ ɣöö nɔ bä ben in tämɛ bä ruac kɛ kui̱ gan in da̱ŋ rɛw. Ruac in bä lat jɛ nɛn ba tuɔɔk kɛ gat Nyalɛw. Ɛn ɣöö gat Nyabɔyaŋ cäŋɛ danɛ kuany kɛ ji̱ mëë nööŋ kɛ ji̱ ɣöö näär run riɛk ga̱a̱c ko̱. Ci na react rɛy wec kä Köpɛ. Ca wee ram mɛk i̱ raan kumɛ. Mëë ca wee ram mɛk i̱ raan kumɛ ci nɛy diaal wee nɔ minɛ jɛn kuëëth. Thilɛ nɛy cä kɔ̱kiɛn ɛ bɛ nööŋ rɛy wec. Mi cɛ kumɛ yiël cɛ la wi̱i̱dɛ bɛ lät kɛɛl kɛ naath ci na lät kɛɛl kɛ ji̱. Tëëkɛ mi gɔaa mi bä kulɛ ka̱m ji̱. Cieŋni mëë ci rɛydu cɛ wa̱a̱ do̱l. Lakin rɛydu cɛ la do̱l kä thil ram mi ci näk kä Köpɛ. Riet dee dan ni la lar kɛ wä wec kɔc, ɛ wec kɔc kuëth Nyalɛw. Ci wec ciɛ bɛ nööŋ mal gat Nyambɔy kä jɛn ci nɛy diaal tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Köpɛ cikɛ jal kɛɛl. Mëë ci bä la̱t cäŋɛ dan ɛ ciɛ dee lo̱o̱k käny piny. Derɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ŋän mɛ nɛn ŋän mɛ lo̱o̱k ji̱ kɛ lo̱o̱k mi di̱t kä cä lo̱o̱k ni puɔ̱nydu kɛnɛ leadership du. Lo̱o̱k ni party du mëë bekɛ ji̱ koc ji̱n ku waŋ na lɛ bä kum. Ni ɛn tëë diaal tëë kɔn tëë latdä kɛ party cä kɛ lat kɛ puɔ̱nydu. Kɛ ta̱a̱ ɣee tekɛ ji̱n rɛy duel gɔ̱r nundä mëë ku kɔn gɔ̱a̱rä kä Kenya. A ji̱n gat mi gɔ̱a̱r ni rɛy duel Kuɔth. Kä ca muɔɔr i̱ Nyalɛw cakɛ mi mat kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Go̱ny Bilieu. Nyalɛw ca dap ala ɣöö jɛn tɛɛkɛ ta̱a̱dä tɛɛkɛ cärkɛ. Te Go̱ny Bilieu tɛɛkɛ ta̱a̱dä tɛɛkɛ cärkɛ. Mun ni ɣöö biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mi lo̱kɛ ji̱ Köpɛ ca lo̱ŋ ni puɔ̱nydu. Kä ca lo̱ŋ ni kuääru a ji̱n kuäär in future. But pɛl ɛ danɛ ci la̱t ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö nɛy tin kɔn ɛ te rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ ɛn pɛl kui̱ lɛ jekä kɛ ko̱ kɛn ɛ dap kä ji̱. Mëë ci la̱t cäŋɛ dan kä Köpɛ mëë cu riɛ lar i̱ wec kɔc cɛ gɔaa kɛ caap Köpɛ. But mëë ci ben la̱t däär ala ɣöö ku ŋa̱t ɛ kä ku kumɛ do̱l kucɛ lɛ nööŋ kɛ rɛydu yɛn ɛ nööŋ riɛk ga̱a̱c a jɛn ɛ nööŋ ji̱ riɛk. So ɣän kɛ kui̱dan kɛ ciaŋ kä ɣöö jɛn ci ma ɣöö gal i̱ tɛɛkɛ mi jiääm i̱ tëëdi. From today bä ciötdu guɔ̱n Nyalɛw wi̱c do̱l. Wi̱c yiël lɔc do̱l ba päl. Ci luny jɛ wala cap Köpɛ. Kä ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö ji̱n ci liɛŋ. Kɛ ɣöö duŋ mi ken liɛŋ a ciɛ go̱ri bi mëë ci la̱t cäŋɛ dan i̱ bi ɛ bä ŋa̱r ŋa̱r. Ɛn te mɛ wec Köpɛ derɛ te cuŋä kɛ duundu. Kä thilɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r mi derɛ jiäk kɛ ɣöö kɛn caap Köpɛ mëë dan pal rɔ piny ci dualä kɛn ji̱. Ci dualä kɛn ŋäc yɛn ɛ riɛk ga̱a̱c lakin ca wee wec kɔc. A wa min ɛ ji̱n puɔ̱nydu ɣä a ka̱m kɛ Nyalɛw. Jɛn ɛ kulɛ tëë tuaar tëë kɔn kä nääriku. La̱rä ji̱ riet mi ciek kɛ riet ɛmɛ ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ci lɔcda cɛ tɛɛth. La̱rä ji̱ riet ɛmɛ ɣöö ci lɔcda cɛ tɛɛth kɛ ɣöö ci kuäär in ca kuany. Ala kuäär caap in ca kuany ɛ kɛn kɛ ɣöö ci gua̱a̱rdu thuɔ̱ɔ̱. Ciɛ ka̱m kɔm officially. Nɔmɔ jɛn ta̱a̱th ɛnan ala nyuuth raan bä ɣöö ruun dit rɔw nyɔk kɛ luny kuäärä. Mi nɛn kuäär mi käp kuäär kɛ buɔ̱m. Ala ɣöö jɛn ni bɛ te rɛy kɔam kɛ ɣöö bɛ lɛl kɛ ko̱r kuäär ɛmɔ kuäär mi nyuän. Kɛ ɣöö mi la nhɔakä kä raan rɛy tekädu. Ɛn ɣöö bi naath bikɛ lät kɛɛl kɛ ji̱ ɣän ciɛ ɣöö i̱ ji̱ ram mi handsome kä ciɛ ɣöö ji̱ ram mi beautiful. Ɛ min te rɛydu. Ɛmɔ te rɛydu mɔ la jawa nyɔk kɛ mi go̱o̱r kɛ jɛ ruun mi ci naath ci kä liɛl. So ŋän bä ji̱ jiök from today ci lɔcdä tɛɛth kɛ riet mi cɔal kɛ wec kɔc kä Köpɛ kɛ ti ŋa̱c rɛydɛ. An ci lät lakin pɛl ëëdan ëë ci nööŋ. Ɛ jɛn ëë la nöŋ ji̱ ɣöö ba ji̱ mɔc kɛ riet ti ba lat anath nyandɔ pal rɛy jɔm. From today a ji̱n kuëë Nyalɛw mi ŋa̱c yɛ gɔaa puc ɛ ɣöö dit na lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kuëë la ɣöö kurɔdɔ la. Ala ɣöö ji̱n lɔcdu ni wän mi do̱l gat Nyambɔy lɔcdu kua̱c yiël kɛɛl kɛ kumni mëë la läthi. A jɛn com namba ka̱m ji̱n nɔmɔ. La̱rä kuäär ni wi̱i̱ yual lul cam kuay. Ala gat kuëër. La̱rä jɛ congratulation. Kä jiök ji̱ caap Köpɛ tɔ̱n. Läni maaru kɛ karku diaal kɔn thieekä kɛ ji̱. Ce̱tkɛ riet ɛnan ɛ cä liɛŋ rɛy jam kä ji̱. Ɛn ɣöö bi wec tekɛ mal kä ji̱ thieekä. Lätdɛ ram ëëdan ɛ pay ben piny. Ŋa̱c jɛ gɔaa bä ɣöö ji̱n min ci kɔm ciɛ ka̱n today. A ji̱n the right person kä Köpɛ mi dee duɔ̱ɔ̱r dee jɛ la̱t ko̱ tɛt ti ci la̱t ni wän ji̱n wi̱i̱ yua̱a̱l. Mun ni ɣöö gat kuëër caap tɔ̱n. Mi bi caap Köpɛ bikɛ luɔ̱c mäcnikiɛn. Ciɛ cikɛ bɛ luɔ̱c mäcnikiɛn bɛ tekɛ ji̱. An lätni kɛɛl kɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë lar kɛ jɛ i̱ wec kɔc. Lätni kɛɛl kɛ muɔɔri, lätni kɛɛl kɛ kua̱r mään, kä lätni kɛɛl kɛ nɛy diaal tin kɔn tin gör kɛ jɛ bi Köpɛ bɛ ben kɛɛl. Nhɔknɛ yi kɔn nɛy diaal mëë ca kɔn liŋ ɣöö ci ben nhial kɛ ji̱n a ji̱ ram kɛl mi la thil thok duëël. Ji̱n wi̱i̱ yuaal thilɛ ji̱ thok duëël. A ji̱ ram kɛl kä nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ gaat Köpɛ mi dee na lät kä duɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ a gua̱a̱th kɛ kui̱du kɛ ci ji̱ Köpɛ ca go̱rä kɛn ɣöö ji̱n bi nɛmɛ biɛ la̱t kuɛ la ɣöö dhɔrɔn. Gat kuëër lɛp waŋdu kɛ ji̱ thieekädu diaal. Ji̱ thieekädu diaal ti la ji̱ maarädu. Jaŋni rɔɔdu kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi kum kuäärädu. Bɛ la kumɛ thiɛthiɛ. Bi nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ thiekädu bikɛ lät kä gɔy ce̱tkɛ gɔɔy in gɔaa kɛ ji̱ ni wän. Ɛ wec köpɛ tekɛ mal kä wec köpɛ a kɔc. Ɛ wec köpɛ a tekɛ mal kä wec köpɛ a kɔc rɛydɛ. Kɛ ɣöö mi wä köpɛ wä kɔc rɛydɛ. Mäni ni, mäni raar bä ba nyin kä ba kä luäŋ. So ŋän la̱rä ji̱ congratulation. Ciɛ kɛ tin diaal kɔn i̱ ci liŋ ŋot ɛ bä is still mi wee tɛmɛ wä rɔɔdɛ wä ciɛny run. Ɛ bi ni nyɔk kä kɔl piny. Kɔn ji̱ moment. Bɛ tekɛ mi dɔ̱diɛn mi wä rɔ nyɔk kɛ ben kä ji̱ bakɔ ji̱ nyɔk cɛ ciöt. Ciɛ mi ciɛ liŋ mɛ nan wä cɔal a gat Nyalɛw wä gun gun. Gun gun Nyalɛw a la wi̱i̱ yiël lɔc do̱l. Ɛn gat Nyalɛw kɔn jɛ mi yi̱n ɛ wee wä nɛ cuɔ̱ŋ bä derɛ ŋä leny. Kɛ kui̱ kä mi ciek ɣän ɛ ca leny kɛ ɣöö ŋän lɔcdɛ nɛmɛ ɛ mi yiël ɛmäni kumdä mi la la̱thä. Ciɛ jɛn. Ɛn tämɛ jɛn kualɛ jiöni jɛ wä bɛ rɔɔdɛ la. Jiök ɣöö cap diaal tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. Tin ci cuuc. Kɛn ɣöö nööŋ kɛ ji̱ kɛ ɣöö jɛn nhakɛ ji̱ kɛn läni la̱tdiɛn. Kä ŋa̱a̱thɛ jɛ ɣöö ji̱n bi te kɛɛl kɛ nɛɛku. So nɛmɛ ɛ cuɔ̱ŋ mi wëë kä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Akobo. Kä ci lɔcda cɛ tɛɛth kɔn nɛy ti nan diaal kɛ kɛn kɔn go̱o̱rä bä ka̱n yɛ. Ɛn ɣöö jɛn cuanɛ diɛɛr kɛ mi wëë gua̱a̱th ɛmɔ ce̱tkɛ min cä rietdä ca tuɔɔk kä ca tuɔɔk kɛ dit duel Kuɔth. Ŋa̱c jɛ ɣöö community jɛn luaak Kuɔth. Cua raak ga̱a̱c yɛ mi tɛkɛ mi ca nööŋ kɛ kui̱ Kuɔth mi cia dit luaak Kuɔth nɛn. Ɛ ca kɛ nööŋ kä platform ti ti ruac naath thi̱n nɛmɛ duel Kuɔth nɛmɛ community Nuɔ̱ɔ̱ri mi te rɛydɛ duel Kuɔth kä te rɛydɛ kɛ kumɛ wei. Mi luni ɣöö kumɛ jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ gua̱rdiɛn mi la wee kumdɛ ka̱m raar thi̱n jɛ la wee ka̱m raar luaak Kuɔth ti diaal wä kɛ thuɔ̱ɔ̱n ni nhiam Kuɔth. Mi luni ɣöö di̱t ni duel Kuɔth rɛy duel rɛy community kä Nuɔ̱ɔ̱ri. La̱rä kɔn diaal lär ɣöö te kɔn kɛ 3 days ti bi Kuoth biɛ thiec kɛ juc. Ɛ riet diaal te kɔn ni ci wur jäŋä kɛ lat kɛ thokdɛ. Guwä mi nan in bee kɛ kɛ. Min kɛn tuakä rɛ jam kɛ jɛ kɛn kɔn buɔ̱mdan ɛ Kuoth Nhial. Jiön ɛ Kuoth Nhial ɛ ɣöö ci wuɔ̱ɔ̱kɔ cikɛ pɛ̈ɛ̈n. Ala wuɔ̱ɔ̱kɔ ti tekɛ kɔn ti cikɛ wuɔ̱ɔ̱k ti thiath thiath ti dee wur nan tekɛ kua̱t ti buɔ̱m buɔ̱m dee kɛ juɔc ɛ kɛn. Duundɛ ɣöö jɛn bɛ kɔn moc kɛ wuɔ̱ɔ̱kɛ. Canɛ jɛ dee mec luäŋ kɛ mi dee ni nyieny kɛ raan ɛ banɛ ko̱r ɛ banɛ jɛ tɛɛr kɛ wee yɛn guic kɔnɛ. Lakin juc bɛ kam nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ cuŋä kä ca näk kɛ run. Ta̱a̱ kɛ ŋa̱th ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛn ka̱n dual. Cä dual kä jɛn ta̱a̱n tekɛ jɛ bä amäni gaat kɔn kɔn. Gaat kɔn kɔn te te gua̱a̱th ɛmɔ ca yɛ bi let down ɛ kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö thiec ɛ Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö nɛmɛ jɛn thokdɛ ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛ pan bä jɛ anööbä kɛ jɛ. Bä i̱ cɛ la̱r yɛ ɣöö nɛmɛ jɛn ɛ jɛn thokdɛ. Thokdɛ jɛn bɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn banɛ cu breathe. Jɛn bɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä nɔmɔ te wanɛ mɔ. A jɛ lëëpdan. A jɛ lëëpdan. Mi luni ɣöö ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn a la̱r yɛ yɛn nɛy ti naath diaal gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n. Cuarɛ panic. Duundɛ ɣöö thiec ɛ Kuoth Nhial kɛ juc kɛ ɣöö jɛn bɛ nɛy tin kɔn a liak kɛ rɔɔdiɛn kä ci nyuur wi̱i̱ kuani tin ŋa̱r kɛ mun Jinub Sudan ŋa̱r. Pua̱nykiɛn bɛ kɛ jakä ɣöö bɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m. Bɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m ɛ jɛn Kuoth ɛnan ɛ cak naath. Kuoth ɛ cak Nuäär kɛ ɣöö Nuäär puɔ̱nydɛ ca bee bɛ dam ni jɛ ja̱ŋ ala ɣöö bɛ yɛ bɛ tääk kɛ mun. Dap kä jɛ Kuoth ala ɣöö cak Kuoth Nhial. Ɛn Kuoth ɛ cak jɛ jɛn puɔ̱nydɛ ŋäc ɛ gua̱a̱ yieenikɛ kä ŋäc ɛ gua̱a̱ nan cɛ la̱th thi̱n. Ti diaal ɛ ti kɛ kɛn kɔn ɛ nööŋä pilath ɣöö yɛn i̱ kɔn ɛ te kä Jubɛ mi nyuur raan gua̱a̱dɛ mi tɛth thi̱n. Yɛn ɛ go̱r kɛnä. Ɛn tämɛ jɛn cɛ lɔcdɛ cɛ waŋ. Waŋ a lɔcdɛ gua̱a̱ nan tɛth thi̱n. Ala ɣöö guiy jɛ ɣöö ɛn ram mi la raan a i̱ ɣöö mi cɛ cɛ nɛn la cärɛ mi cɛ nɛn ni ɣac ɣöö te piny ɛ te ko̱r kɛ naath ɔ. Go̱r kɛ jɛ ɣöö ba yɛ käp yɛn i̱ diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. A jɛn ruac inan go̱o̱rä wä bä la̱r kɔn kä ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn a bä nööŋ kɛ kui̱ fundraising ɛ dan tɛɛkɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Ti ci nɛy da̱ŋ rɛw ci yio̱o̱kiɛn cikɛ cop. Mun ni ɣöö nɛy da̱ŋ rɛw ci yio̱o̱kiɛn cikɛ cop kä Mary Nyandɔw tɛɛkɛ tha̱a̱ŋ naath ti ca rɔ̱diɛn la̱r tia̱a̱ dup go̱o̱rä jɛ wä bä report dan bä bä la̱r kɛɛl. Muɔyɛ ŋä kɛ time yɛ Nuääri diaal te gua̱a̱th ɛmɛ kä mi ji̱ ram mi ti dup bä kɛ ɣöö ji̱n bi gaat kɔn te ca bul kä Pathai bikɛ guil ti te rɛy duel wal gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ. Bi ŋä cu inbox bä ji̱ ben kam detail tin diaal tin kɔn ti lät kɛ nɛy. Ti mɛ nan in lät in täämɛ mi te lät kɛ kɔn da̱ŋ rɛw kä nɛy tin kɔn ka̱p kɛ ŋuani kɛn. Ram kɛl te rɛy muɔ̱ɔ̱n kä East Africa kä Kenya, te ram kɛl te kä US. Kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ bi ben kä ŋäc bi ŋäc cu inbox, bi ŋäc bɛ jiök go̱o̱rä jɛ ɣöö bä nɛy ti̱ti̱ bä kɛ luäk. Gaat kɔn tin kɔn in tekɛ buɔ̱ɔ̱t rɛy duel wal gua̱a̱n tekɛ thi̱n, bi cu ben ala ɣöö ji̱n, bi ŋäc cu ben inbox bä ji̱ kam details. Ti̱ti̱ kɛn kɔn in bä nɔ raar jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛn bä rɔɔdä ku ga̱a̱r raar ŋotdɛ kɛ mi te waŋda te gui̱i̱. Min te gua̱a̱th ɛmɔ cɛ thia̱k ce̱tkɛ mi ca lat ɛ ga̱a̱r ca bi rɛ loc kɛ ɣöö ci gat luk ɛ lat kɛ gua̱a̱dɛ. Tin ci gat luk ɛ lat kɛ kɛn gua̱a̱thkiɛn. Yɛ lɔw ri te piny li̱eŋä kɛ tin ca lat ɛ gat luk bia ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ ɣöö kɔn guic nɛy kɛ mäni ja̱l nan ɛ jäl kɛ kɛ. Luni ɣöö any step mi ca kuany ɛ kɛ lat nɛy a ŋäc cikɛ cop wi̱nɛ. Palɛ tin ka̱a̱c kɛ kɛn kɛ ɣöö jɛn ba yɛ kulɛ confuse. Ni̱n bärɔw tin ca toc ɛ kɛn ci kɛn bi duɔ̱ɔ̱r a pen kɛ kɛ. Duundɛ ɣöö ni̱n bärɔw tin ca tuɔc ɛ kɛn cikɛ kɛn bi duɔ̱ɔ̱r a pɛn kɛ kɛ. Duundɛ ɣöö dee jaa thi̱n bɛ rom kɛ kɛ gua̱a̱ bɛ rom kɛ kɛ thi̱n ɔ. Ti ti kɛ kɛn kɔn a ba lar Kuoth malä Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ.